Ce samedi 20 octobre va-t-il être l'épilogue du feuilleton du Brexit? D'ailleurs, nous sommes le samedi 19 exactement. Le Parlement britannique se prononce en tout cas sur le projet d'accord trouvé in extremis avant-hier au sommet européen de Bruxelles. Les députés se retrouvent ce matin à Westminster pour examiner le texte, vote attendu dans l'après-midi. Il s'annonce extrêmement serré, il sera scruté de près du côté de l'Irlande du Nord notamment. Vous le savez, si l'accord est approuvé, il n'y aura pas de rétablissement de frontières entre les deux Irlandes. Alors sur place, où se trouve Justin Morin pour Europe 1, tout le monde y croit. Je pense qu'il va y arriver, oui, je le sens bien. Terence n'a jamais pensé qu'il pourrait un jour se satisfaire de l'action de Boris Johnson. Sa maison donne sur la frontière, située au milieu d'un champ. Lui qui a voté pour rester dans l'Union européenne se satisferait de cet accord, qui a au moins le mérite d'éviter le retour d'une frontière physique. Il a bien réussi à convaincre l'Europe alors que personne n'y croyait. Je serais déçu s'il échouait. Ce retraité croit surtout à l'intelligence de ses conseillers qui militent en coulisses pour convaincre les indécis de voter pour. Certains l'ont déjà confirmé. Sean l'a lu dans la presse. Je suis plutôt optimiste. Bien sûr, on aurait préféré ne pas en arriver là, mais bon, je pense que l'accord va être accepté parce que c'est notre dernière chance d'en finir une bonne fois pour toutes. Donc même ceux qui sont sur une ligne dure vont voter pour. Mais c'est pas terminé. Ce sera tellement serré qu'il y aura encore des divisions. Ces Irlandais, au cœur des débats, ont surtout l'impression de vivre un moment unique. L'histoire est en train de s'écrire. Dans 20, 30 ou 40 ans, qu'importe le résultat, on l'étudiera à l'école. J'aime ce sentiment. Neil compte suivre les débats à la télé, même si, il l'avoue, il gardera aussi un œil sur le match de rugby des Irlandais face aux All Blacks. À Newry, en Irlande du Nord, Justin Morin, Europe 1.